Ah, como no es culo, no, deslizan hacia arriba, como no es culo, no están mirando culo ni pecho, no le están dando a deslizar, ¿va? Hasta me dio risa que estoy diciendo, ve, porque estaba yo triste. Ahorita está lloviendo algo de TikTok que vi. Yo sé que es pendeja lo que está subiendo pues, del Spiderman, de que se casó pues, y el hermano está llorando, pues, y está recordando los momentos vividos, pues, y me pongo a pensar, ¿por qué cuando uno se casa, pues, cambia?